Kardom kadokave aphanta, nangtum labangso news theklonglo ma ho, neli aphoto abang save detlo, amatsi ladak screen bipon anglo. Ladak ketok kepilo nangtum chini ma, neli Karbi mesi nangthanpo. Ladak ketok lake coronavirus kechipi. La biji chipi atum anke la June achiklo pining he. La-ansi pirthe dolong chotji pusi alangtum kepangdak. Amatsi pirthe adang amonit atum kru anglo. Mane manghu jolo, phere jolo. Lasi neli labangso alam asapso Karbi Anglong arat aphan kapaklar abangke, nanglitum matha chepasung nangne, phere nangne, manghu nangne dei, ludu nangne. Lahai news ke lake fake lake, just advertise aphan jo lake. La BBC news nangtum lang tha, news channel kali lake, fake lake. Isi pilo, content creator system lo. Lake just, adi, tangka aphan chot, laso news ke earning aphan chot. Lasi matha chepasung nangne, ilitum Arnam do, Arnam chelangdunji. Nangtum ning theklong pen Arnam chordomnon, Arnam nangtum along doji. Lapen isi kachiningri thu abangke, Karbi Anglong along seme kachini muchot, kethek muchot atum do-o. Lasi lahai alam aso ke ilitum Karbi Anglong along abang di chethan un-edet nang. Ha bang bahar ajaka di United States la Karbi Anglong helo pilang lahai alam ke. Ho ladak alam si non abangke ladak Karbi Anglong si komat tong labangso news abang share dundet ne. Ma non abangke dak kru thu anglo. Kache-share abang ong thu soli, amatsi inut banghini atum non abangke sarpi, sarbura lapen osomar na phere jo pa. Yo. Lasi lahai alam pen chethan tap chethan phru pute di, ilitum Karbi Anglong ke chinilo ke kadokave ta. Kethek okere atum ke kompik, kamanghudun, kachinidunde, di kapheredun ta lasonsi ke-ong. Jongsi chethan tap chethan phru pute ilitum ke keso ta longdun long athek lahai pen ta. Bang fake news ne, kopine, bang paklang ne paklangpo, non pirthe ke ason ason nangklang ola. Non ke kejut pirthe ke kevailo mate di. Arnam ta kevang tibok helo, lasi ason ason nangklang olo-i. Manghu me, phere me me nangklang unji, lasi ludu nangne lahai. Ilitum jongsi monit thiverji pute India along vaccine chipi atum bang onlo, phaisa un ma hisap e, alakh akrol. Ni mata vaccine ke full lo, patai ni chipi thailo, lapen hem si chipi thailo. Di, ha Assam along arleng kethe atum an, ha Karbi Anglong CM, EM angtonsi chipi thai lake. Jongsi thiji ahok put angton thiklung o. Pirthe si avedet, monit avedetpo lake. Lasi lake totally fake, kachobai, imek reng lo chobai. Lasi nangtum kamatha chepasung nangne, dei, phere nangne, ning arong mandonnon, kaite, nangtum Arnam aphan ajat akesung seme Arnam aphan chordom, Arnam aphan cheraidunji. Lasi nangtum aphan neli lam klar nangpi ke lahelo, pheredun tap nangne ilitum, lapen ludun tap nangne, dei, kardom.